Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta e hatchback espacioso ta demanda atencion di paden y pafó. Easy on the eye cu su European style interior elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 of email sales at starcuracao dot com. Esta bon! Por fin mi por relax, mi ta felis! Ay no mi amigo, Maria ta asina simpel felicidad por ta. Ami por kere cu hende ta lesa asina ainda. Esta chapo, ami tur cos mi ta lesa riba mi mobile. Ta kico ta kia pasa bo? Bo ta manera di shock! Ta bo mobile a resulta mas caro cu bo verwacht? Ami a bundle mi flow internet cu mi mobile. Ku mi ta konektá tantu na kas komo riba kaya. Anto pagando 67 sinkuenta so pa luna pa 20 gigabyte. Anto hañando un telefòn Samsung grátis. Kebe pa bo sa ku ta asina simpel felisidat por ta. Kambia pa Flow awe mes. Registrá online via discoverflow.co òf bishitá bo tienda mas serkano. Na tur nos siguidónan di Noti Extra Estelar un felis anochi i bon bini den edishon di awe djaluna 30 di yanüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. Denunsia di Banko Sentral riba dokumento falsifiká di refineria a yega OM. Parlamentario Quincy Girigorie riba akuerdo Wardakosta. Minister Silvania den Parlamento ta splika e akuerdo Wardakosta. CMC a keda yen den wikènt. Professor Dòkter Raymond Grades ta duna un bista di Kòrsou su finansa. Lucette Verboom di Galeria Alma Blou ta kritiká ku famia real ta bai pinta Chichi. Kolega Lisandra Trinidad ta papia ku fiskal Guiano Schoop riba denunsia di Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten riba dokumento falsifiká relashoná ku negosashon pa un refineria. Bon, e denunsia di tur manera ta impliká ku Ministerio Públiko ta bai wak e kontenido di e denunsia, wak si tini sufisiente supstansia den dje pa eventualmente kuminsá ku un investigashon. E denunsia manera mi nos a indiká den e komunikado di prensa ku nos no ta bai duna detayes tokante e kontenido di e denunsia, tampoko kontra di Ken e denuncia a wordo haci? Unicamente nos por confirma pues cu tin un denuncia a wordo haci y e Procurador General den e dianan aki hunto cu e colaboradornan di e parket di Procurador General lo bay pasa door di e denuncia y si tin suficiente substancia den dje lo sigui cu e investigacion pa wak si berdad tin e hechonan castigabel a tuma lugar anto ken ta responsabel pa esakinan. Mas aleu tin un denunsia mas i petishon di investigashon di dokumento falsifiká den asuntu di negosiashon di refineria. Fiskal Guiano Schoop ta splika. Nos sa ku anteriormente tabata tin dos siudadano, unu meneer Andrade i tambe parlamentario aktualmente Renox Calmes, ku a tambe a entrega denunsia pa hasi investigashon. Kon nos tin ku mira eseinan? Bosan ta bai hasi tur den un geheel òf kada un apart? Bon, esun di señor Andrade ta bèrdat un denunsia formal, pero esun di señor Calmes tabata mas un petishon pa kuminsá ku un investigashon. Di tur manera loke ta bèsti ta wak si tur e dokumentonan, denunsia, kartanan ku a drenta, si nan tin relashon ku otro, anto e por wak e ora ei si bo ta hasi un investigashon en torno di tur e denunsianan aki, lo ta mucho mas kumbiniente, mucho mas efektivo si bo laga un tim hasi e investigashon den tur e kasonan, si nan tòg tin relashon ku otro. Refineria di Kòrsou ta reakshoná riba denunsia di Banko Sentral di Kòrsou riba dokumento falsifiká pa negosiashon di un refineria. Caribbean Petroleum Refinery, CPR, ta ketu. Kolega Trinidad ta amplia. Refineria di Kòrsou ta bisa di a tuma nota di e komunikado emití pa Ministerio Públiko den kua ta duna di konosé ku Prokurador General a risibí un denunsia di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten relashoná ku dokumentunan falsifiká na momentu di negosiashon pa ku un refineria pa Kòrsou. RDK a bisa ku nan ta respetá kualke proseso inisiá pa Ministerio Públiko i ku nan lo koperá ku esaki si esei ta nesesario. Tambe, huntu ku nan huristanan nan lo analisá e situashon. Pa loke ta trata e kompania Caribbean Petroleum Refinery, CPR, prensa no a tende nada di nan te aworakí riba e denunsia di Banko Sentral riba e falsifikashon di dokumento. Pero sí nos por bisa ku ta for di siman pasá CPR a anunsiá ku nan a kontratá servisio di inteligensia tantu lokal i tambe unu merikano pa investigá lèkmentu di dokumentu, este esun falsifiká. Pasobra e dokumentunan ku ta den sirkulashon ta parti di e negosiashonnan ku ta protehá den un akuerdo konfidensial i asina yamá non-disclosure agreement. i ku e dokumentonan aki asta tabata den Parlamento. Tantu e servisio di inteligensia merikano komo esun lokal ta servisio privá ku CPR a aserká pa por duna nan un mihó bista riba e meta, segun nan, pa opstakulisá e proseso pa habri e refineria na momentu ku e dokumentonan aki a wòrdu di lèk. Pues un situashon no mashá bunita pa ku nos refineria. Parlamentario señor Quincy Girigori ta reta kualke hende ku lo ke entregá denunsia kontra di su persona. Anto esei, no opstante ku el a haña rason riba falsifikashon di dokumento den kaso di CPR i refineria. Segun Girigori e no tin miedu di nada. Pasobra bo punta dede riba un, tin tres ta mustra den bo propio direkshon. Anto tin dicho na spañó ta bisa, El tiro te puede salir, salir por la culata. Anto huntu ku e aangifte ei, mi tin dos mas ku mi ke kano kuné i entregá na Ministerio Públiko. Dos ku el a ninga di mira, ku el a bisa ku no ku a mira, ku ta e kandela aki, ku ta e kandela aki. Kaminda realmente tin problema. Kaminda realmente tin prueba palpante ku tin falsifikashon di dokumento mas ku un bia. Te último siman pasá Banko Sentral di Kòrsou a tuma nota di dokumentonan falsifiká entregá den e trayekto di pidi un divisavergunning dor di CPR òf su partner finansiero den e último fase aki i a bini un keho. Dus lo mi ke kompañ'é ora di entregá e keho. Pero mi ta pidié por fabor no laga pidi minister hasié. Bai bo mes. Anto mi ta bai huntu ku bo e dia i entregá e keho. Pero señora presidente awe den e tribunal ku a wòrdu montá, sin hoor en wederhoor, sin oportunidat pa mi defendé mi mes, mi ke simplemente deseá mi koleganan éksito den nan kaminata. Éksito den e trayekto pa bati Girigori. Pasobra un kos ta sigur, ni maske kon nan bati Girigori, Girigori no tin miedu. Mi por pasa den e vaye di mas skur, mi n'tin miedu di nada. Pasobra Dios t'ei ku su baston, pasobra t'e ta mi amparo. Pa Minister di Finansa, señor Javier Silvania, ta algo incomprendibel con Minister di Husticia anterior por a bay di acuerdo cu aumento di e contribucion di Corsou pa operacion di Guardacosta siendo cu tabatin problema pa paga caba. Conforme e clave di reparticion basá riba artículo 13 di Ley di Guardacosta di Reino, riba e contribucion regular di Kòrsou na balor di 6.7 mion florin. Dus, Gobièrnu di Kòrsou ta paga tur aña 6.7 mion pa e servisio di Wardakosta. Riba dje ora ei nadan e minister di Hustisia anterior a sera un akuerdo pa nos tin ku paga mas. Dus no ta asina ku Kòrsou no ta paga. Nos ta paga. I basá riba informashon ku maya di finansa. M'a bin komprondé ku tur aña Kòrsou, o mihó dicho, Ministerio di Hustisia ta tin problema p'e por a paga e montante ku mester paga. Dus, sabiendo e echo ku e suma mes ku nos tin ku paga ta un gran esfuerso mester hasi pa por pag'ele, ta di kon bo ta bai di akuerdo pa oumentá e montante ei? Anto sin regla finansiamentu. Mas aleu, Minister di Finansa, señor Javier Silvania, di un forma kategóriko ta nenga ku e lo tabatin algu di aber ku suspenshon di dos funshonario na Ministerio di Hustisia algun siman pasá. Ta wòrdu bisá ku ta riba mi instigashon Minister di Hustisia a pone dos ámtenar non-aktif. Mi ta refutá esei kategórikamente. Ami no tin ni arte ni parte. Minister di Hustisia tin su responsabilidat, do basta riba esei el a tuma su desishon. Minister di Hustisia prome ku el a tuma su desishon den nos grup app di partido a informa nos otro pa asina e tin sosten, e tin dekking politiko. N'e momento ei ami aña sa ki intenshon e minister tini. Ami ta ku vakansi den mi retiro spiritual, anto mi no sa di nada ki ta pasa na Kòrsou. Mi tin di arte di parte den esho ku e a tuma ku ta su responsabilidat. Anto mi tin prueba di esei, preto riba blanko. So mi a warda tur di appnan pa ora ku el a trese koe dilanti mi a puntr'é de ke se trata pasobra mi sabi di kiko e ta papia. Dus mi ke ta hopi duidelijk. Pasobra ami no ta carga responsabilidad pa tur hende. Cada menes tin su propio responsabilidad. Anto basa riba esey e tuma su decisionnan cu e ta considera ta su corecto den su ministerio. Esey ta hopi duidelijk. Cambiando di topico, segun bocero di CMC, señora Germaine Gibbs, Departamento di Emergencia y di Cuido Intensivo di CMC tabata yen den weekend tras di lomba y a keda yen. Djabièrnè mester a trasladá un pashènt pafó di Kòrsou debí ku no tabatin espasio den kuido intensivo. Aktualmente nos a keda yen. Emergensia tambe a mira vários pashènt ku a drenta pa motibu di aksidente di outo, di kual dos di nan mester a bai kuido intensivo, pues kuido intensivo ta overvol awor aki. Djabièrnè tambe nos mester a trasladá un pashènt pa pafó di Kòrsou pa wòrdu atendé dor ku no ta tin sufisiente espasio na Kòrsou. Si nos wak por ehèmpel e kantidat di pashèntnan ku a akudí na nos emergensia riba djabièrnè tabata mas o ménos 60, pa djasabra el a yega kasi 80 i bai bèk mas o ménos 60 pa djadumingu. Pues ainda nos tin hopi pashènt ta akudiendo banda di e emergensianan ku nos ta haña manera aksidente di outo, atake kurason etsetera. Pues nos ta nos a bisa hopi bia kaba i nos ta kasi bira manera un disko rayá pa Keda kòrda tur hende ku si bo tin un situashon médiko pa akudí na bo dòkter di kas i bo dòkter di kas ta avisá si bo mester bai emergensia òf si bo ta bai e dòkter na warda. Nos ta hopi konserní ku si e aksidentenan riba karetera di Kòrsou sigui manera nan ta awor aki e kantidat di pashèntnan ta oumentá, nos no ta keda ku nos no tin espasio pa akomodá e pashèntnan ku ta bin. I esei ta pone ku e atenshon ta desviá tambe pasobra bo tin pashèntnan ku sí mester di atenshon krítiko. Professor Dòkter Raymond Grades ta stòp ku su funshon komo presidente di Kolegionan di Supervishon Finansiero. Grades den un entrevista ku kolega Oscar van Dam ta splika ku pandemia di Covid tabatin efekto grandi riba ekonomia di Kòrsou. En wat ook goed is om te memoreren is dat herstel uit die coronacrisis, dat is toch behoorlijk voorspoedig gegaan. In het bijzonder voorspoedig op Aruba, maar zeker ook op Curaçao. En vorig jaar was er ook geen uh, zeg maar coronasteun meer mogelijk. Dat heeft overigens ook ermee te maken gehad dat uw uh, zeg maar, eh, minister van Financiën zeg, nou, een inspanning geleverd heeft om uh, zeg maar de belastingen om die uh, binnen te gaan halen. Kortom, ja, ik, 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 uh, zeker die coronacrisis heeft, heeft roet in het eten gegooid. Was zeker zeg maar moeilijk. Van de andere kant, ja, ik denk dat we vandaag de dag toch kunnen zien dat het herstel voorspoedig was. Het herstel was, was voorspoedig, toch blijft 2023 vol met uitdagingen zitten. Als we kijken ook naar het laatste persbericht van het CFT. Lastenbeheersing blijft cruciaal. We zijn er, ja, we hebben wel wat positieve dingen meegekregen, maar we hebben nog steeds veel uitdagingen voor de komende jaren. Zeker, zeker. Er is sprake van wat ik dan maar noem in de begroting 23, zoals die is vastgesteld door de gouverneur, van een fragiel evenwicht. Dat betekent, ja, dat echt heel goed die uitgaven het komende jaar in de gaten gehouden moeten worden. Otro mañan dòkter Raymond Gradus lo sali komo presidente di Kolegio di Supervishon Finansiero. Den un entrevista ku kolega Oscar van Dam e ta splika ku te ainda kuentanan pa sektor di salubridat ta hopi haltu na Kòrsou. Ik heb me er altijd over verbaasd dat paracetamol bij u voor hoofdpijn, nou, noem maar op, dat dat nog steeds in het publieke, zeg maar, in het publieke domein zit. Dus onderdeel is van de basisverzekering. En dat lijkt natuurlijk net, ja, als je dat gaat zeg maar overbrengen naar zeg maar het private domein, dat dat allerlei gevolgen heeft. Maar dat valt eigenlijk best mee, want het is gewoon veel te duur. Is het op dit moment. Je betaalt 4 gulden betaal je voor een pakje paracetamol van 20 tabletten. In Nederland is dat overigens een euro voor 50. Dus dat is een stuk goedkoper in Nederland is dat dan op zeg maar Curaçao. Dus nou, op het moment dat je dat gaat privatiseren, gaan die prijzen die gaan naar beneden. En ook voor de burgers, zeg maar, zal het niet duurder zijn. Want die krijgen goedkopere medicijnen en die gaan straks ook geen receptregelvergoeding meer betalen. Kortom, ook voor hen zijn er alleen maar voordelen. De enige, zeg maar, die daar problemen mee zou kunnen hebben, is de apotheker of de importeur. Maar ja, in alle respect, die verdienen al behoorlijk wat geld. Dat zijn ook de mensen met, nou, behoorlijke salarissen. Dus ik zou willen dat daar nu eindelijk, stond overigens ook al in het rapport van de heer Monte in 2018. Ja, laten we daar nu echt meters maken en ervoor zorgen dat die torenhoge zorgrekening in Curaçao nu daadwerkelijk naar beneden gaat. Kambiando di tópiko, Lucette Verboom di Galeria Alma Blou ta hasi yamada pa konsientisá pueblo di Kòrsou. Manera ta konosí, pareha real i Prinses Amalia ta bishitá Kòrsou e siman aki. Durante nan bishita lo bai pinta un chichi. Verboom ta splika kolega Oscar van Dam ku esaki no ta algu positivo pa Kòrsou. Na promé lugá mi tin ku bisa ku pa mi e chichi ta un algu komersial. Perfekto, dus e señor dus henter e proyekto di chichi pa mi dus ta e hende ta gana nan sèn kuné i dus nos tur tin ku buska un manera pa biba. Solamente mi ta kere ku bo mester laga e chichi algu komersial. E chichi no ta un no ta nada no tin niun balor agregá kultural pa Kòrsou. I dikon? Pasobra ku e loke e e ke depektá, loke e ke bisa ta ku e ta nos ruman mayó fuerte. Nos ruman mayó fuerte, esta di mi generashon, no ta un muhé sintá, tete grandi, pia abrí, pretu pretu. No, mi mi manera, mi balor kultural ku mi tin di e chichi, di mi ruman mayor grandi, ta un muhé ku ta respetá. I pa mi e manera ku e e forma ku e chichi aki ta wòrdu presentá, e ta un karikatura di un muhé pretu. I mi no ta kere ta na su lugá pa si bo pensa ku tur e bistanan aki, tur e imágennan aki ta drenta mundu ku bo ta haña nos famia real den e tempu kaminda nos ta nos ta bezig ta ku nos balornan kultural, nos pasado di sklabitut. Un famia blanku real ta sinta pinta un popchi pretu. I esei ta loke mi ta haña ku no por. Basa leu Lucette Verboom resientemente a manda un karta habrí relashoná ku bishita di famia real na Kòrsou i aktividatnan planiá ku Chichi. Segun Verboom meta di e karta aki ta pa hende muhé para ketu riba e pregunta. Kon nos ke trese nos mes dilanti? Señora a manda un karta algun tempu pasá pa, ya, laga hende pensa un bia mas tokante e aktividat. Pero kiko ta e resultado te ainda? Bon, mi no sa ku tin resultado i mi no sa ku esei ta bai tuma lugá i pa mi e mas bien tabata pa konsientisá, konsientisá, pensa kiko nos ta weta, kon nos ta weta nos mes, kon nos ke dipektá nos mes, kon nos ke trese nos mes komo hende muhé dilanti. I ami no ke pa trese mi dilanti komo e e muhé sensual aki, na moda di papia, i sigur no pasobra e muhé aki ta solamente pretu. I hopi hende ta bisa por ta mi tin kon ta bisa mi tin un kompleho i loke sea, pero nos tin ku kuminsá pensa kiko ta nos balor kultural, kiko nos ke pa drenta mundu, kiko nos ke, kon nos ke pa nos presentá nos mes komo hende. Señora a haña hopi reakshon riba e karta ku señora a skirbi? Sí, mi ta hañando hopi reakshon, pero tur reakshon ta bini di message, di mail, di app, i hopi hende ta pará mi tras. Por ehèmpel, mi ta papia nòvemente ku un hende kaminda mi ta bis'é wèl tal i tal kos ta sosodiendo, e no sa. Anto e ta bisa mi, Bo sa, tur dia mi ta kana den punda no, anto mi ta bisa, Dikon e muhé ta pretu pretu asina? Cambiando di topico, nos aeropuerto Hato no tin masha aña cu el a keda completamente renoba. E trahadornan ta mustra riba un situacion deplorabel cu tin principalmente den e area parti oost cu ya a cuminsa frusa y kibra. Nos aeropuerto Hato no tin masha aña cu el a keda completamente renoba. Pero tin un situacion di preocupacion y trahadornan a bati alarma pa asina por busca un solucion prome cu ta laat. E trahadornan ta mustra riba un situashon deplorabel ku tin, prinsipalmente den e parti oost kaminda trahadornan me ta frekuentá mas tantu. Ta trata di e área kaminda nan tin ku pasa pa asina por drenta paden i por bai laborá. Riba e imágennan por tuma nota kuantu parti tin kaminda e pipanan a kuminsá frusa i te asta kibra. Tambe por tuma nota di partinan di heru ku ya a kuminsá lòs. Esaki ta konsentrá den e área kaminda e trahadornan ta pasa tur dia i ta tur dia nan ta tuma nota di e situashon aki ku ta unu basta peligroso. Esaki sigur ta laga hopi di deseá. Pa un aeropuerto bunita ku Kòrsou tin, esaki no ta un bunita bista. Aparte di esei e ta forma un peliger pa tantu trahadornan i tur otro persona ku ta frekuentá e área i tambe biaheronan. Ta hasi un apelashon urgente na esnan konserní pa pone atenshon na e situashon aki i remedi'é promé ku ta lat. Ketu bai outoridatnan ta sigui haña nan ku kaso di robo di vehíkulo ku nan mester atendé kuné. Awe meinta turistanan ku tabata kana den área di Boca Asunción a topa ku un vehíkulo Suzuki Jimny koló blanku ku tabata bon skondí den un pidamondi. Ora polisnan a presentá na e sitio a tuma nota ku ta trata di un vehíkulo prosedente di ladronisia. Por a tuma nota ku probablemente e vehíkulo aki ya tin algun dia ke ta skundí den e mondi. Malechornan no a logra kita piesa afó pero sí a kita ámbos plachi di number. Ku yudansa di un kran a saka e vehíkulo for di mondi i transport'é pa warda di polis. Awor mester bai wak si e vehíkulo aki lo tabata enbolbí den kualke akto kriminal. Cambiando di topico, segun dokter di famia Dòkter Schoop, no tin huisartsenpost ainda na Kòrsou i ta splika e proseso di warda di dòkternan den kaso di urgensha. Ku na Kòrsou ainda nos no tin un huisartsenpost. So si nos ta tin un huisartsenpost, anto de esei ta e post ku kualke persona ku pafó di oranan di konsulta, pafó di oranan di spreekuur, Nan por bai e huisartsenpost. Nos no tin esei ainda, e ta den desaroyo ya pa años caba, pero nos ta yegando ta mira, a cuminsa mira luz. Laga mi splica con e sistema di warda ta funciona. Normalmente bo dokter di cas ta responsabel pa duna bo servicio binticuater ora pa dia. Ok? Un dokter no por duna bo e mes binticuater ora pa dia pasobra e no por traha binticuater ora constante. E mester sosega, Mester bai vakansi, etc. Pero e mester sòru pa ora e no tei, dus vooral despues di su oranan di konsulta, ku mayoria tabata e sinku or òf seis or djatardi, fecha enanan tin un dòkter na warda ku ta wak su pashèntnan p'e si tin kasonan di urgensia. Mi ta ripití, dòkter di warda ta pa kasonan di urgensia. Kasonan ku a presentá agudo, diripiente, anto ku no por warda te siguiente dia pa haña solushon. No un kaso ku bo ta bezig kaba ta kontrolá serka bo dòkter di kas, anto awor bo ke un opinion di un otro un dòkter durante warda, no. Ni tampoko bo ke bai serka e dòkter di warda pasobra no ta asina ta funshoná. Un dòkter di warda no ta sintá òf ta drumí na su ofisina. E ta gewoon na su kas òf e ta hasiendo gewoon loke nan ke tin ku hasi riba su dianan ku normalmente despues di ora di trabou e ta hasi, pero via telefòn e ta bereikbaar, e ta alkansabel pa tur hende ku tin un kaso di emergensia. Mas aleu Dòkter Schoop ta rekomendá pashèntnan pa ora nan yama dòkter na warda pa nan tin tur informashon di e malesa i e remedinan ku e pashènt ta tumando, debí ku dòkter na warda no por yega na e fail di e dòkter di kas pa ta na altura di e historial di e pashènt. Hopi bia tin bia bo ta yama un telefòn pareu ku otro hende ta yama. Anto da bo no a drenta, dus bo no a logra haña dòk di kas. Ora un dòk di kas e tin warda pa un grupo di dies hende, e tin warda pa dies dòkter, e tin warda eigenlik e ora ei pa dies bia e kantidat di pashèntnan ku e dòkternan tin. Si dòkter tin, nos bisa un averahe di 1500 pashènt, dus e tin warda ora pa 15.000 hende. Dus 15.000 hende, di e 15.000 hende hopi hende por ta yama pareu pa haña un opinion. Dus ora bo mester tin e pasenshi pa haña e yamada pa bo por drenta den e yamada. Esei ta unu. Na di dos lugá, si apesar di esei bo no a logra kòntèkt e dòkter di warda òf bo no por skucha mes ta ken ta e dòkter di warda, semper bo por yama ambulans ku tin probablemente konosementu di kua dòkter ta na warda. Anto e ambulans por indiká bo i tin bia nan ta duna asta e servisio, si mi ta gosta di ambulans, Duna e servisio ku nan mes ta yama e dòkter bisa, Hey, tin un pashènt di bo ta bezig ta purba di lokalisá bo sin éksito, bo por tuma kontakto kuné òf pidié yama bo, etsetera, etsetera. Esei ta un dje posibilidatesnan. Ora ku bo ta yama un dòkter na warda, semper ta bon pa bo realisá ku e dòkter di warda no tur bia ku ta dòkter di kas di e persona ku bo ta yama p'e, ku e sa ken e pashènt ta, su malesanan, etsetera. Pasobra ainda Nos no tin un sistema ku via nos telefòn nos por wak den file di otro. Esei tin ku bini den futuro, ok? Ban spera pronto. Ke men di e persona ku ta yama mester tin tur informashon di esun ku ta malu, sea ta e mes òf ta un otro hende ta yama, mester tin tur informashon òf mayoria informashon di kiko falta e persona, ke ta sufri di suku, ke ta sufri di preshon, ke ta sufri di asma, ki remedinan e ta usa, right? Etcetera, etcetera. Ki dia el a bai hospital, el a sali hospital, ki malesa nan a constata. Ki mindi, bo mester tin algun informacion basico di e persona pa e dokter por calcula cua ta e miyon manera pa e yuda. Si bo yama anto bo no sa nada, nos ta perde tempo. Dus semper sòru pa bo ta un persona cu tin conocemento di e persona cu ta yama over di dje, vooral si ta trata un situacion di hendenan cu tin malesanan cronico. Cambiando di topico, segun vocero di Duana, señor Lutzel Laurens, e reclamonan den cuadro di retraso di mercancia cu keda importa no ta basa riba tareanan y rol di Duana di controla mercancia. Duana ta controla na momento cu declaracionnan haci pa e importeursnan ta cla y bon haci y hopi bia ta e proceso aki tin retraso. E reklamonan ei hopi bia, pa mi no bisa mayoria bia, no ta basá riba loke ta e tarea i ròl ku Duana Kòrsou tin. Por ehèmpel, pasobra mi a yega eksperensiá ku bo ta un yamada di un kliente ta bisa bo ku a wòrdu informá dor di whoever ku a buska merkansia p'e, ku e kosnan e merkansia ta pegá na duana. Anto ora bo splika nan e proseso, nan ta komprondé ku ora nan bisa nan, pasobra esei ta wòrdu usá hopi, ta bisa e kliente ke kos e merkansia ta pegá na duana, anto ora nan ta komprondé e proseso. Kiko tin ku nan tin ku tene kuenta kuné? Duana t'ei pa kontrolá merkansia. Anto nos ta hasi kòntròl despues ku e respektivo importeur òf esun ku deklará hasi e deklarashon korespondiente. Ta ora ku esei ta kla i bon hasi, pasobra esei ta importante pa indiká, si e deklarashon ta bon hasi i e ta wòrdu afgehandeld na tempu, Nos ta bai over na kòntròl. Ta nifiká ku si e proseso ei no kana bon pasobra e deklarashon no ta bon, kual no ta pa falta di duana, e ora bo ta yaba ku un retraso. Anto esei no mester ta un motibu ku ta bisa òf laga komprondé ku komo si fuera ta nos ta zòrg pa e retraso. I pa klausurá den deporte, representashon di Kòrsou a sali ayera pa Venezuela pa partisipá na Serie del Caribe. Kolega Carl Ruiter ta amplia. E representashon di Kòrsou a sali rumbo pa Venezuela ayera. Esaki despues di un anochi den kual nan a gradisí tur e partnernan ku a yuda pa e biahe aki pa representashon di Kòrsou por partisipá pa promé bia den historia den Serie del Caribe. Esaki lo ta un partisipashon históriko en bèrdat mirando ku Kòrsou pa promé bia lo midi forsa ku vários di e paisnan mas grandi di beisbòl den e region. Kòrsou ta konta ku un selekshon fuerte ku ta konsistí di vários pelotero profeshonal i tambe di liga grandi di Kòrsou, miéntras tambe ta konta ku un staf ku ta enkabesá pa Haile Stasia komo manager un bia mas, pero tambe por konta ku entre otro Ramiro Balentina, Andrew Jones i Hensley Meulens komo parti di e konsehonan di e staf aki. Kòrsou su promé partido den Serie del Caribe lo ta dia dos di febrüari ora nan enfrentá e representashon di Cuba. I esaki tabata tur nos notisianan pa e edishon di Noti Extra Estelar di awe 30 di yanüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes ta invitá bo pa bo buska bo matutino extra di mañan mainta pa asina bo keda informá di tur esaki i mas. Pasa un felis anochi.